Ndi chikhumbokhumbo cha munthu wina aliyense amene amakhala mdziko muno kulandira ntchito zachitukuko kumadera kumene iye ali. Chimakhalanso chiyembekezo cha boma lina lililonse kuyambitsa kapena kuchita ntchito zachitukuko kwa mzika zake za mdzikolo. Komanso umakhala udindo wa munthu wina aliyense kapena mzika yomwe ikulandira ndi kupindula ku ntchito zachitukukozo kuonetsetsa kuti ikusamala ndi kuonetsa umwini wa ntchito zachitukuko. Ichi n'chifukwa chake m'dziko muno boma la Malawi lili ndi ndondomeko zosiyanasiyana za ntchito zachitukuko lomwe limagwira madera osiyanasiyana komanso makonsolo onse 28 muno m'Malawi. Ntchitozi zimagwiridwa ndi chithandizo cha ndalama kuchokera ku marumba osiyanasiyana ngati a District Development Fund DDF komanso ija ya aphungu ku nyumba ya malamulo ya CDF tikuphatikizanso ya Governance to Enable Service Delivery JSID. Zolinga za ntchito zonsezi kuti munthu amene amakhala ku madera akumidzi apindule ndi ntchito ngati zimenezi. Boma la Thyolo ndi limodzi la maboma amene akupindula kudzera ku marumba a boma pa ntchito zachitukuko. Bwana Mkubwa kapena kuti DC wa boma la Thyolo a Hudson Kuphanga akuti ndi wokondwa kuti boma la Malawi layika chidwi chake chachikulu kutukula m'madera makamaka akumidzi komwe ntchito zachitukuko zimavuta kuchitika kamba ka misewu komanso mapiri. Boma la Thyolo lili ndi mapiri ambiri komanso mitunda yosautsa zimene zimachititsa kuti umoyo wa anthu m'maderawa udzikhala uvutika kupeza zinthu zina zimene ndi zofunikira kwambiri pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ngati ku chipatala, msika komanso sukulu. Kuno ku Thyolo ife ndiye tikuthamanga kwambiri nkhani ya zitukuko. Tiyambire ndi JSID. JSID inatipatsa makobidi ngati PGP1 inatipatsa about 741 million, tapanga zitukuko 10 within 9 months. And zitukuko zimenezo ndi zitukuko zabwino kwambiri. Anabwera a World Bank mission kudzayendera anatipanga rate the best district yoti ife tikuchita bwino kwambiri. Number 2 tukamba nkhani ya DDF. Panali masukulu ena ake amene anali ndi madenga amapale ndikupera ngwadza amapale tachotsa tayika Malata DDF. Mukamba za CDF ndiyo kuti imene ndeti mamemeza ma MP onse ndalama zikabwera ine ndimaitwa imbira phone ndalama zabwera mudzapange spend. Chifukwa choti mudziwe ndi chakuti ndalama izi ndi za anthu and we need to deliver to the people. Tiyenda kuwapatsa anthu chimene ayenera kukhala nacho ngati ndi mijigo kandi mipopi kandi misewu kandi masukulu amene CDF ijayo ntchito yake ndi imeneyoyo. Koma choti chizikhala mumtima mwathu chakuti ndalama imene boma likapereka ndalama ija ndiyo ifikire kwa anthu. Ofesi ya konsola ya boma la Thyolo inatsegulidwa mzaka zoposa 100 zapitazo ndipo anthu ogwira ntchito pa konsolo akhala akuvutika malo ogwirira ntchito takasuka bwino. Pamenepa DC wa bomali akuti boma likuwapatsa ndalama zokwanira zomangira ofesi yatsopano yomwe idzakhale ya makono kwambiri. Nayenso mkulu wa zomangamanga boma la Thyolo Isaac Mdindo akutsindika zakufunika kuti konsolo ya Thyolo ikhale ndi maofesi apamwamba komanso amakono kamba kuti izi zimapereka chikoka kogwira ntchito kulimbikira ntchito yawo. Zitukuko chimene zikuchitika kunokozi zikuthandizira kwambiri umoyo wa anthu wa tsiku ndi tsiku. Mutha kumva kuti kuseri kumveka phokoso lambiri onsewo ndi Amalawi amene akugwira ntchito kunoko ku Thyolo. Akachoka kunoko amakhala akathandiza mafamily zawo akatuluka kunoko kuti akhala alandira china chake. Komanso ngati dziko la Malawi chikhaje mpya kutengo apatali kwambiri kuti pofika 2063 makhanso onse adzakhala ndi maofesi akuluakulu ngati amene wawo. Tiyelekeze kuti imene ili kuno ku Thyolo ipite ofesi ku Mulanje, ipite ofesi ku Nsanje, ipite ofesi ina ku Phalombe Chiradzulu. Ndiye kuti pofika 2063 makhanso zonse akhala ndi maofesi ngati awawa, maofesi amtengo apatali kwambiri. Ofesi inoyo ikunyamula ma department onse apa district. Pofuna kuona ndi kutsimikiza za ntchito zachitukuko zimene zikuchitika m'bomali, nthumwi za komiti ina yachitukuko ya zomangamanga yomwe ndi ya makhansala inali kuyendera ntchitozi.
uwu ndi msika wa mtupanyama omwe thumba la JESID linayika ndalama zokwana 120 miliyoni kwacha zimene zamangira magrosary kapena makiosks 8 komanso malo ogulitsira gulu okwanira nyumba zitatu. Izi malingana ndi wapampando wa komiti ya council yoyang'anira zomangamanga Councillor Hudson Ovira zithandizira kuchepetsa ngozi zimene zimachitika pa msika wankale kamba kuti ambiri amayala katundu wawo mphepete mwa msewu waphula omwe umakhala otanganidwa ndi galimoto zambiri. Ndipo anthu achilandira bwino kwambiri chifukwa ndi vuto limene akhala nthawi itali, ndipo akhala kupempha kuboma kuti abale kuti akhale ndi nsika. Ndengati boma lathandiza kuti pakhale nsika ndikuti anthu achilandira ndipo ndosangala kwambiri. Palibe vumeta kumana nalo kuti lokaniza malo ayi ndipo akungona kuchedwa kuti alowe msikamo. Chifukwa ndicho khumba cha mamoyo wawo kuyambira pa nthawi itali. Mayi Alifa Matuta ndi mmodzi mwa anthu amene amachita malonda awo pa msikawo. Kamba kuti pa nthawi imene timajambula ndikuti usanathe iwo anali kugulitsa tomato wawo pa mphepete pa msewu. Iwo akuti malo amene akugwiritsa ntchito pakanali pano si abwino kamba kuti kupatula ngozi iwo amasokonezedwa ndi mvula komanso dzuwa nthawi zambiri. Malo ena komwe ntchito zachitukuko zikuchitika boma lino la Thyolo ndi kuno ku Chilengo Hefe Post ndi la mfumu yaikulu Mphuka. Kwa nthawi yayitali amayi amene ali oyembekezera akhala akuyenda mtunda utali makilomita oposa 30 kuti akapeza chipatala chachikulu chimene chikhoza kuwathandiza pa nthawi yochira. Malingana ndi mfumu yaikulu Mphuka, kumangidwa kwa malo awa ochirira amayi kuthandiza kwambiri kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwe amachirira mnjira komanso chiwerengero cha imfa zodza kamba ka uchembere. Chitukuko chimene chikuchitika panochi ndi health center imene kuchitukuko chimenechi tithandizikire kudzera ku chipatala timene tizilandira mankhwala pamenepa. Choncho chitukuko ichicho takhala tikudandaula kwambiri chifukwa chakuti kudera kwathu kuno mukudziwa kuli mapiri, kuli mitunda imene ikuonetsa kuti mayendedwe okafika ku chipatala ku Thyolo ndi mtunda wautali kwambiri. Choncho kudzera ku konso yathu ya Thyolo titapempha kuti atithandizire ku health post imene iyo anatikomera mtima kudzera ku chithandizo chomwe chikuchokera ku JESID kuti atimangire health post imeneyi. Chosangalatsa kwambiri nchonena kuti ku health post imeneyi itithandiza chifukwa chakuti msewu omwe timayenda kuchokera kuno ku Chilengo kukafika ku Thyolo ndi msewu wadothi ulibe tala umene kukabwera mvula mavuto amayendedwe amavuta. Pamenepa amayi amene patsikuli anabwera ku Sikelo anati ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti umoyo wawo utetezeka kamba kakuti adzikwanitsa kupeza thandizo ku chipatala pafupi ndi iwo. Ifetu tikuyilandira bwino ndipo tili osangalala kuti zikomo ndithu tikuthokoza chipatala tachilandira ndi manja awiri ndipo tili okondwa kuti mavuto achepa, imfa za amayi zichepa ngakhale malungo omwe anena HSA ndizoonadi zimene ayankhula alangizi athu kuti kunoko matenda ochuluka ndi amalungo. Nayenso mmodzi mwa anthu okhala mderali amene akugwira ntchito yomanga nawo pansi pa Ochibwe Building Contractors a Innocent Jim akuti akukwanitsa kupeza zinthu zina zimene amazifuna moyo wawo tsiku ndi tsiku pamene alandira malipiro awo apamwezi. Chifukwa cha mavuto amene timakhala tikumana nawo mmuzi mukusowa kwa ndalama kuti tingakhale kugula zakudya ngakhale zovala apapa tili ndi mwayi woti zikumatheka kubwera kwa project iyi tikagwira ntchito kulandira ndalama kukasolva mavuto athu monga mmene ndanenera. Pamene pakukambidwa nkhani za chitukuko boma la Thyolo munthu sungamalize ngati sungatchule chitukuko cha stadium chomwe chikuchitika. Stadium ya Thyolo yomwe idzakhale yamakono kwambiri komanso idzakhale ndi chiwerengero cha wanthu oposa 20,000 ikumangidwa ndi chithandizo chochokera ku boma la Malawi ndipo kampani ya Deck Contractors ndi yomwe inapatsidwa ntchito yomangayi. Pamenepa bwana mkubwa wa boma la Thyolo Hudson Kuphanga akutsindika kuti ntchito zonse zimene zikugwiridwa kuno ku Thyolo ndi zothandiza kuti moyo wa anthu akumidzi upite patsogolo. Mukenda projects athu you find that these are flagship projects
zoti zikumakhala ndi zinthu zonse complete, and tikamba nkhani yosintha miyoyo ya anthu akuchitenga chinthu chikuti zinthuzi ndi zawo, because ever since chitukuko chimene chidabwera chikufikira ku madera akutali, mudati muone Tcholo 80% pa masamu ndi tii, 20% ndi kuphedi kumene kunatsala anthu. Ife timakamanga kuphediko ndi kuli chitukuko chabwino kwa basi. Boma la Mulanje ndi linanso lomwe pali mgwirizano waukulu omwe khonso ya boma likuchita pofuna kuti ntchito za chitukuko zifalikire ku madera ambiri. Bomali ndi limodzi la maboma akuluakulu mdziko muno omwenso ali ndi mitunda ndi mapiri ambiri zimene zimachititsa kuti ku madera kwina ntchito zina za chitukuko ngati za umoyo komanso maphunziro zidzivuta kufika. Bwana mkubwa wa boma la Mulanje a Jack Nguluwe akuti marumba achitukuko ngati JESID, CDF komanso DDF akugwira ntchito zotamandika kwambiri mbomali makamanga ku madera akumidzi. Ndizoonadi kuti ngati Mulanje District Council tikupanga zitukuko zambirimbiri, komano zimene tikupanganso kwambiri ndi zitukuko zimene zikupanga save ku mbali ya maphunziro, ma classroom block. Kutengera kuti support ya ndalama inachokera kuti pa zimenezi zimene tikupanga pano zinachoka ku JESID, Governance to Enable Service Delivery, ndi thumba labwino kwambiri limabweretsa ndalama yokwanira bwino ndithu. Ndiye tinene pano kuti kumbali ya enrollment, maskulu ambiri enrollment ili high, ndiyo kwera kwambiri, koma chifukwa cha chimene chocho mapeza kuti maskulu memo jamo ana kupanikizana kwambiri. Pambuyo pake ana kumaphunzira pasi pa mitengo, aphunzitsi so osatha kupanga anaja kwaphunzira bwinobwino kuchonga basi umveso kuda zinthu mabuku chani kachisawawa ndithu. Zimenezi zikuchitika maskulu ambiri Mulanje muno, komano kutengera ndi ndalama zimene tapezako pano pali zambiri zimene tikumangabe, komano zimene tamanga komwe pompano tamangako ku Aruma classroom block imodzi, tamangakonso ku Chanunkha classroom block imodzi, konseko kuwiriko ndi ma CDSS, chifukwa choti pafupi ndi maskulu amenewa pali primary school yayikulu kwambiri, monga Chanunkha kuti primary school yayikulu kwambiri, enrollment yokwera kwambiri. Chimodzimodzi ku Aruma pali primary school pafupi pompo ili ndi enrollment yayikulu zedi. Ndiyeno maskulu onse awiriwa kunakhazikitsidwa ma CDSS, ndi cholinga chopangako easy pressure yoti ana akakhoza ena angakhoza aphunzire pafupi pompo. Iyi ndi sukulu yomene imatchedwa kuti Salabango Community Day Secondary School. Sukuluyi ili m'mudzi mwa Waluma, dera la mfumu yayikulu Chikumbu, boma la Mulanje. Ndi imodzi mwa sukulu zimene zamangidwa ku madera kumene ndi kutali ndi sukulu zinzake. Malingana ndi mfumu Waluma, ana ambiri amene amasankhidwa kuchokera ku primary kupita ku secondary amasiyira panjira maphunziro awo kamba ka mtunda wotali omwe amayenera kuyenda. Makasi amene sanabwere poti ana amaphunzira kumapuja ndi ku primary, ndiye angobwera ku primary ko ndiye angobwera sukulu pano ndiye tona kuti ya ndizabwino chifukwa kuchoka akuti akubwera pano pokumata kumaphunzira. Khonso la boma la Mulanje pansi pa thumba la JESID lamanga bloko ina yowonjezera zimene zathandiza kuwonjezera chiwerengero cha ana sukulu amene akumabwera kuno. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Victor Manes akuyamika boma kudzera ku thumba la JESID kamba kothandiza kumanga bloko ina yomwe ili ndi makalasi awiri kuphatikizapo ofesi ya mphunzitsi. Kubwera kwa school block ibe tikwanisa kuchita accommodate ana amene amayenera kumabwera pa school panopa, chifukwa ophunziraso ena kumakhala motivated kuti tikalimbikira school tikapita kumene kucha tikaphunziraso malo abwino, so tikumakhala ndi ana ochuluka ndithu. Komanso kuonjezerapo mwina mukhoza kuona kuti kubwera kwa school iyi kunapangisa kuti ana amene amasankhidwa kuchokera m'masukulu ozungulira kuno kupita ku secondary achuluka sopano,
chifukwa kale sukulu zomwe zinaliko zinali zochepa, so atasegula sukulu inoyo zathandizira kuti ana osankhidwa akhale sochuluka kudera linolo. Ana amene akupindula kamba ka sukuluyi amachokera m'midzi yonga Fundi, Liguga, Likalala, Chelawe ndi ina yambiri. Kamba ka mitunda komanso mapiri, boma la Mulanje lili ndi mitsinje ikuluikulu yomwe imasautsa anthu pa nthawi ya dzinja. Kumakhala kovuta kwambiri kuti anthu awoloke mitsinje ngati imeneyi pamene mvula ikugwa, ndipo dera limodzi limene anthu amavutika kwambiri pakayendedwe ndi lino lomwe kuli mtsinje wa Chimamezi. Kudzera ku thumba la chitukuko la khonsolo ya Mulanje yakwanitsa kumanga mlatho omwe anthu ambiri a m'midzi yozungulira akukwanitsa kugwiritsa ntchito. Bambo McDonald James amene amachita ntchito za malonda akuyamika boma kamba komanga mlatho wa Chimamezi omwe kuthandiza kuchepetsa mavuto maulendo awo. Bridge isanamangidwe timakhala ovutika kwambiri moti timagwera m'mazimo ndikumayenda ndikumakatulukira pa mtunda. Nthawi zina zikafika povuta timatha kuwalemba anyamata nkumatikanka ngati gani. Kubwera kwa bridge imeneyi inatipangisa njira imodzi kuti tipeze kuti msewu wafupikanso komanso tikudusa musavuta. Mai Mary Jairus amene amakhala m'mudzi mwa Chirombo kwa Group Village Headman Wendewende akuti amayi oyembekeza anali kuchilira pa njira poopa kuti awoloke mtsinjewu kupita kutsidya lina kumwe kuli chipatala. Zimakhala zovuta kwambiri. Bridge imene inali kuyambirira anthu akumavulala enanso kumamwalira kumene zimakhala zotikhuza kwambiri, komanso anthu oyembekezera timatha kuyenda nawo ndithu mwa usiku kuzungulira kwa manyumba amene tinaliramo mpaka ukafika ngati kuna Mlenga. Zimakhala zotivuta kwambiri, mayendedwe ache amakhala osausika kwambiri. Munthu akamapeza kuti kumafika nawo kuna Mlenga kuja kukalepera ndi athandizo kapena ngati pana mphunkhopa zimakhala chisomo cha Mulungu kuti watikondera. Anthu okhala mderali amene apeza mwayi wa ntchito kamba komanga mlathowu akuti umoyo wawo wasintha ndithu. Iwo akutsindika kuti ndalama zimene akuzipeza akagwira ntchito akumakwanitsa kusamalira mabanja awo kusiyana ndi kale pamene amasowa pogwira. Kubwera kwa ntchito imene ndine yokondwera mtima mwanga chifukwa kunyumba kunali mavuto ochuluka amene likalephera kuwasolva, koma kuyamba ntchito imeneyi ndapeza phindu chokudya sopo chani popezanso mwana apita ku sukulu ndapanga bajeti ya mwanayo kuti amakasegulira akhale zokwanira zipangizo zake. Pamenepa DC wa bomali anati mgwirizano omwe ulipo pakati pa ogwira ntchito ku khonsolo ukuchititsa kuti zinthu zimene zinkalephereka masiku amakedzana tsopano zidzichitika. Iwo anaonjeza kuti kudzipereka ndi kuchita zinthu poyera ku boma la Malawi kwapereka chiyembekezo kwakufuna kwabwino kuti agwepo ndi kugwira nawo ntchito za chitukuko mdziko muno. Ife amene tikuyendetsa chitukuko pa district panopa zinthu zikutheka, zinthu zikuyenda bwino chifukwa ndalama zimene zimafuna kuti zibwere kuno zimabwera, zitukukozo zikuchitika. Mwachitsanzo talandira ndalama 2022-2023 ya GSED, talandiranso ndalama ya 2023-2024 ya GSED, talandiranso ndalama ya 2024-2025, ndalama yayikulu bwino, ndalama yoti ikutenga zitukuko zimene anthu anu ake akufuna. Nde tikafasa muja pafukanso pathu tikumapanga ndithu zinthu in a transparent way, ndikumapanga implement zitukuko zimene anthu akufuna. Nde kunena mosabisa zitukuko zikuyenda bwino, anthu akupindula ndi mmene amayembekezera kuti atankoli mbire. Koma ndalama zifuna zizibwerabe kuti kwina kuti sinafikire tifikire ngati kanso. Mapulani alipo kale, zonse zili madongo zokuyenekera. Ntchito zina za chitukuko zikuchitika m'boma la Nsanje. Boma la Nsanje ndi limodzi la maboma amene amakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kawirikawiri zimene zimaononganso ntchito za chitukuko zimene zamangidwa. Kawirikawiri misewu, misika komanso sukulu zimene zamangidwa molimba
zimapezeka kuti zawonongeka kamba ka madzi osefukira komanso mvula yamphamvu. Msika watengani kuno ku Nsanje wamangidwa mwamakono kwambiri komanso mogwirizana ndi ngozi zodza kamba kusintha kwa nyengo. Boma kudzera ku thumba la JESID lathandizira kuti anthu amderali adzikwanitsa kuchita malonda awo pamalo abwino ndinso kuti katundu wawo adzikhala otetezedwa. A Stephen Ndiwake nditelala ndipo akuti makinawo onse amagetsi anawonongeka pa msika wakale watengani kamba kuti sunamangidwe ndi mapulani oteteza katundu ku ngozi zodza kamba kakusintha kwa nyengo ngati madzi osefukira. Iwo ati ndi onyadira kuti tsopano ndi chitukuko cha msika watsopano watengani ndiye kuti zithandiza kuteteza katundu ndi umoyo wawo. Moyo tayambira movuta kwambiri kuti mabizinesi athu atsika mbuyo kwambiri chifukwa ya nyengo imene ya madzi amene adativuta kwambiri. Nyengo ati kuchoka msika ndi ku flat, madzi akabwera munthu yochepa mapezeka kuti ino akudzaza mwa fast chifukwa ndi ku flat. Dera lina limene kunali kovuta kuti ana asukulu adzipitiriza ndi maphunziro awo akasankhidwa standard 8 kupita ku sekondari kunali kuno kwa Group Fraxon, dera la mfumu Alufandika, boma la Nsanje. Achinyamata ambiri m'modzimu amakanika kupitiriza maphunziro awo kamba ka mtunda otali omwe ulipo kuti akapeze sukulu ya sekondari ina. Assigned Madison yemwe ndi wapa mpando wa Village Development Committee la dera lino la Alufandika akuti kumangidwa kwa sukulu ino yatsopano ya Alufandika Community Day Secondary School kuthandiza kwambiri kuchepetsa mavuto awana kusiyira pa njira maphunziro awo. Iwo akuti sukulu zina zimene zilipo zili kutali kwambiri komanso kudumpha mitsinje ikuluikulu. Bwera kwa sukulu iyi tili ndi chisangalalo chifukwa zambiri tili zoti zimene makolo ankaononga zikhala ngati zafupikirako chifukwa timapeza anthu muno amapeza motani movutika kwambiri. Ndiye ikakhala kuti mpafupi zomwe amadya makolo nafenso azigwisa ntchito ana zomwezo popeza ife kwathu kunatani kunadutsa. Komabe popeza ili pafupi mwina tinalekera pa njira mwina tinakhoza mosakhala bwino tikhoza kumatani kumabwerako kuzaphunzira nawo. Ichi ndi chipatala cha Chimombo chomwe chayamba kugwira ntchito zake mwezi wa January mchaka cha 2024. Chipatalachi chisanamangidwe ndi a JESID, anthu amderali makamaka amayi amayenda mitunda yayitali kuti akapeza chithandizo cha umoyo komanso uchembere. Maistela Limited akuti kunali kovuta kuti odwala apite ku chipatala cha Mbenje kamba ka mitsinje ikuluikulu ngati Nyamadzere komanso Nyachipere. Nkhani ya za umoyo kuno tinali ndi vuto ya chipatala. Chipatala chathu chinali kwa Mbenje. Ndiye kwa Mbenje poyamba mvula, nyengo ya mvula ikamagwa timalephera kupita malingana ndi msinje. Ndiye tikamapita mwina timadikira kuti msinje uja uduse kaye mwina tipite ku chipatala. Ndiye tikakhala kuti tili ndi mwana wabanika kwambiri, mwana amamwalira tisanaoloke msinje. Ndiye kwa Mbenje ndikutali komanso kuboma so timapita kuboma ya Nsanje kuti matransport choke kwa Chimombo ndikafike kwa kuboma ya Nsanje ndipatali kwambiri masweka ya matransport. Ndiye kubwera cha chipatala cha pano pa Chimombo pano tadalisika kwambiri. Mkulu wa ntchito za zomangamanga boma la Nsanje akuti ndizonyaditsa kuti umoyo wa anthu okhala madera akumidzi komanso kutali akukwanitsa kulandira ntchito za chitukuko. Iwo ati khonso la boma la Nsanje likugawa bwino ndalama za matumba onse amene amabwera ngati JESID, CDF, DDF komanso ntchito za mabungwe amene si aboma zikuthandizanso kutukula madera ambiri a mbomali. Amene anabwera ku Nsanje zaka 5 zapitazo kuti akafike tsiku la lerolo kubwera kunoko ku Nsanje aona kuti zitukuko panopa zavumba kwambiri. Mwachisanzo pakakhala kuti pali ya ndondomeko yoti tiyambe kumanga kunoko adindo ambiri amakhala ogwirizana mazoti zinkhani ya zitukuko chitukuko chikabwera
anthu timakakambirana kufumu council, anthu ambiri amakhala ogwirizana. Kugwirizana kumene koko kwapangisa kuti Nsanje itukuke kwambiri kumbali ya zitukuko mmene ndafotokozera zitukuko zosiyanasiyana zimene tapanga kuno. Chifukwa zitukuko zimene tapanga kuno sikuti tikungomanga masukulu kapena kumanga zipatala zazing'ono kapena kumanga nsika, komanso mbali ya madzi tikuyang'ananso chifukwa kuti mbali zina tikumanga madzi amene timagwisa ntchito sola amene tikayika madzi amenewo tikamapereka ku community timapereka mwina radius ya 1 km. Boma la Malawi lili pakalikiliki kutukula madera onse, ndipo kudzera kwa abwezi osiyanasiyana pali ntchito zambiri zimene zikuchitika madera ambiri m'dziko muno. President wa dziko lina Dr. Lazarus Chakwera wakhala kutsindika kuti ndondomeko zachitukuko zimene zizichitika madera a m'dziko muno zizikhala zolimba komanso zamakono. Iye poyankhula pamene amalandira sitima ya pamtunda yomwe inanyamula mafuta kuchokera ku Beira ku Mozambique pa Marca Railway Station, anatsindika kuti ntchito zonse zachitukuko zimene zikuchitika m'dziko muno zizichitika ndi cholinga chakuti zidzatumikira anthu onse kwa nthawi yayitali. Maso anga ali pa ululu wanu kuti ndikupezereni mayankho. Ine maso anga ali pa chitukuko kapena zitukuko ndi ntchito zokutumikirani. Chifukwa chake tikamaona zitukuko zotere zolimba zokhalitsa ngakhale zachedwa monga mwaoneramu, koma anduna Jacob Hara azinena manambala amabiriji, manambala amakaveti zonse zija zoti zina zili pafupi kutha tsopano. Ntchitoyo si ntchito yongochita mwachibwanabwana ndiye kuti zionongeka malo mweli. Izi tuchitazi nzakuti zikhalitse kuti wana wathu na adzukulu wathu azigwiritse ntchito zinthuzi osati ife tokha amene tilipo lero aya. Chifukwa chake pulani yomati ukakhala mtsogoleri kampeni kuyendere ungochita zinthu zokondweretsa wanthu mwamsangamsanga mawa azilirabe sizabwino ayi. Tiye tikoze dzikoli kuti likhale dziko limene chitukuko chake chikhala ni maziko olimba kunka mtsogolomo.